Merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı, sağlıklı, huzurlu günler, hayırlı cumalar. Uzun süredir kamera karşısına geçmedim, video çekmedim, YouTube'a videoda çekip yüklemedim. Bunu paylaşır mıyım bilmiyorum. Öylesine belki hikayede kullanırım diye öylesine kamerayı açıp kendimi denemek istedim açıkçası. Kaç gündür rahatsızdım. Öksürük de çok fazlaydı. Çok şükür öksürük biraz yatıştı. Dün zaten Çapa'da randevum vardı. Oraya gitmek zorundaydım. Nasıl yaparım diyordum ama idare ettim çok şükür. Gördüğünüz gibi yine de yorgunum. Ağrı kesici aldım. Dinleneceğim. Böyle bir merhaba demek istedim. Belki yüklerim, bilmiyorum. Bu aralar hiç video çekemedim. Görüşmek üzere. Hayırlısı olsun. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.